mamandok binuak bulu duri sajokal dua jari hamuduna tuan ihuta panuturi watlah mangajari luasamu majolo hami marulau rap dohot bonahasu hutonon dinalau mau muka ulau di bagasa partikyanon gabi majalah horas di hamu bonasuhut molo tapuk kapak katayon nian unang adong behita na mardalian yate gabi majalah horas majalah gabi uli nai dengan nai molo sahudula dia kana marhamarang ki dapat songon padok ni si tua-tua tapula si bagading majonoko pandingdingan horas doha mo huberek kami akan marhamarang kita tong di bagasan rohana dudu di bagasan partikyanon nunga sangap day nangos ya tongan di bagas jagar sahat tubugunya lamat tuataran nabi dangon di pasahat tamu di son napura maniar mangihut dohot ringgis itu suara atanina tua-tua namandok sise mulan yuhum suku mulan ihata ipesa jadi marhata-hata nuaing manise mahamihun manukun asa dia matong laka na dia unok na dia hata na jala dia nani dok na asa takas jumpur batakas juakola takas maduma jumuluh hita takas marsadaroha si takas ninauli buah-buah ni panggabian di napuratiar na pinasahat munatakas majolo suhut bulon nami marbuah-buah sidup putih hami gabi mamang horas majalah gabi majalah horas sukum masukum mona itu tuh balagi hamuna parmusik nami hami biamang takas do iman ya kak darer nang salpu parjolo guling nang gulingari sada ina siat tonga-tonga nami alani di hamuna amanami parmusik nami hubio hami hamu asa anggiat nian tiar hamu tiar hami ima dinalau mangulahon ulahon di bagasat pertanyaan sorma dua hami bagasat kisederon asa gabi boy las bok kamu dok ditanyang mudok uning-uning ngamuna asang giat seorang ribuan hamin dina lamang ulahonon soni ma buah nauli amang parmusik nami gabi majalah horas olo-olo barita panggabian barita parhorasa dona pinabuan ibu nahasuhuton titik-titik karina salpu tinong manggulingari do na tua-tua ima inat tanong jumulo saur matwa laus di bagasan partikyanon nalaho pasidukon ari-ari ni natua-tua tasi saur matwa mahabehamu bona suhut idu habe ubay na di pasahat tamu di son napuram maniar ang giat mamita mamaso maamata na martua di bata di ulauta di bagasa partikyanon di parnakok ni mata ni aryon nakok ma di hamu panggabian nakok maparhorasa matudu asa tiar matok kamu tujulu tiar nang tujai tuduluk kamu dapotan mata ni ari bisar tuturuak kamu dapotan akababagan alomak silip-silipan nami songon padok ni si tua-tua asa silam-lam huruk matong silam-lam aik tu badak danak piatong dangarong namarong utumut dinamamuk kahita sahatro dinapa ujukon nama gudang sahatro dinama tua totong madibagasan las ni roha matudu maraku pidahami di son di paporhat tamu songor ringgis itu suara natinaw pani raja ni pamaret tatay asoloman yang kana matu dotong si palas roha ni dakdanak silupan nabi songon padok ni si tua-tua asa binangan ni si hopin binungkak kutarabung atau sangkarapur itu lubang satua sinur mana pinahan muna gabinan yulamuna oras mahamu pardalan-dalan mangomoh hamu diakan amar tiga-tiga ibur magudang makadak danak songon uluso pura-pura diakan alaho matua penggeng mak laho saur matua asa tano tiga lingga hatubuan ni timpaho karo mangomoh mahamu luhut namar tiga-tiga mamora mangnang mangulatan di bagasan partikyanon asa tapuka ulauta di bagasan dame dohot dame nasihat tuhatai luasamu majolo hami amang majujur dia ka uning-uning ata asa nang majujur amat taraja malotung adong dia kana hurang di ulau tadi bagasan partikyanon nang sahalan ya kau pungta si jolo-jolo tubuh atong molo hupato pahami gondang pajujuroni pohom mahita martang yang nahohop pita madok mau lihat itu adu panidi pata adong penubo buan ami tuha mamang siduputi ami gabi mau lihat
Gabi majalah horas di hamubona suhut. Nungahu patu pahami be songod dalan nami martang yang tua dopan di debata. Asa nang majujur akka amat taraja nang inato saribada. Molo tungadong di nahurang lubian nong diulota di bagasan partikyano. Di selani silup-silupan nami masongod padok ni si tua-tuai. Asa eme si tabatua parlingkuman ni dekenamok-mok debata doang besilihot tua horas mehitaw luhut na di parorot. Asa sasa ni sulu tinugutu bortean na ni holean. Liling matong hamu bangulu pinopar ni natua-tua tanang jumulo saur matuan sahat matu panggabian sahat matu parhorasan. Tarok matulu hali horasamang. Horas! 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 Rupa sahat kami mapartikya tuha mudut ya humolota. Mangido kami amang parmusin namin ba medyo kodang mula-mulay. Ngaribek ko amang godang mula-mulay. Mangido kami tong tua materi bata do tuaka na dua-dua namin na arong dihutaw sa luhuna tuaka hula-hula namin. Bay may jolo godak sobay so sobahami jolo akan naliat na lulu. Ate mamang parmusik namin nung ngaribig kamu gudak soba. So naribiyat tong aso dabo akalian di panggabiya do liat di parhorasan di hami sa ulu na balagi wana suhud ban majogod ang liat yamang. Gabi. Gabi majalah horas nung ngaribig ko amang godang liati.
Songonari pe bohatu ngarong antara ni hami palagi bona suhut akan namar lebih hurang akka pamereng do akka bakkatayon songonari aso marsi sukan jo hami akan namar hamarangi bajo gondang dah baru siapa Gabi Amang. Dari hilala roha tarsoni marade opu Ibrahim. Aso aha bisa kita kan? Oke. Jadi maulate madi hamuna parmusik nami songonari be. Kubasata mi matu hamuna amang boru nami. Satu hamuma.
Alanu nga sipul tortor ni hula-hula nami. Pasahat tamuro tuhami geleng muna. Dihami saluhuna borubere ibebere narode bason. Suang songoni dihami pas ilek kamu dihami tiki tulang na tulang ima nalao madohata di pertua ni inang bau nami de bason. Hata sidonon nami di permoding ni inang bau nami di saluhut dia kapinopar naung ditinggalhon ni natulangon anggia ma toktong di pacur tuhata di saluhut dia ka ulaon tarlumobi hahipason saluhuna toktong di sahapot tuhata ma dia kapinopar na saluhuna. Dudu. Jadi sono manyan pagidon nami tulang Gabi amang boro. asa boy sikop di nama ngaliati hami la isi mahaminan manob-nobahamu salu ula-ula nami. Gabi. Maulate ma diamu tulang nami di nama ni manob-nobah ula-ula nami salu na. Tung songon hata ni na tua mandok. Dang sudah pudun nang dang sakop palia. Dang sudah uhum pamenon nami salu boru bere ibebere naso sede tulang. Songonima pagidon nami tuhamu salu na hula-hula nami maulate ma. Gabi maulate ma amang baro. Jadi songonima dihamu par goci nami. Bolok kapi emang. Bekamu ma godang ni hami boru bere ibebere nengro manoba-noba saluhut hula-hula nami maulate ma.
sigo pa gulang-ulang pangarahuna. Tung songoni bebabenan nami tuhamu salu ula-ula nami siap burumuna. Segudang madihita salu pinasuna. Tutu. Songoni ma tulang. Gabi ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan mauliate manang dihita saluhna. Takas duh beri kami akamang boruna besa. Hatamuna naking tukolak kusugi hami pehamu akka hula-hula namin. Oh tulang. Ale dak sondok munai noddo las ibe kamudo dohop mardunga kepeng. Tuhami saluna hula-hula muna. Hamid tong martangi ang matomatari bata asa anggiat hetio maka pasare do hamuna la nyok kujuluan nareon asa gabi boy tong silian aruk silian muna tu hami tong soni nang akabere nami do akapahupu nami mol tung arung akara dana do pesi burmago orang mai mola kana marsikola gabi anak napistar mai pas-pasuan matari bata do di pamaritata soni majo kata maulate sirohon nami tu hamuna amang boru nami saluna maulate ma. Oh, ina matulang. Si Tio na matulang. Sono sorry. Tung nasadok kipe rodo hami mamol hamu akam. Mulate tulang, mulate. Jadi soni mapar musim nami. Aso polo hami jo amang boru nami odok boru nami saluna. Bai jo godak pol pole. Jadi soni ma dihamu kamang boru nami saluhuna. Dinaroha mi mamohol-mohol hamuna asimaro hatta dia di tatong asangia pohol-pohol kana uli pohol-pohol na digam matu hamunai lam tu hibas nama hamu pas-pasun na matari bata dohong tabi hula-hula muna saluhuna. Jadi sono namang boru arong depe si dohonomu ina matulang asamar jalan naka
acara demi acara. Iro Ina gabi batulang. majalah horas. Jadi soalnya mak aso talanjut tanarunut ta amak permusin nami. Asa sahat nauli sahat ading ketuhami pinoper ni inanami nok perjolo marujung ngulun pam majo hasatan na. Siap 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 pun kasih rejawan. Asok Marhamat ni Roha. Rono hami dison sa para na putta si Rajoluan. Boru ber ibebere suang sini nang kakka no sa padang parbun nang boru na batua si maju. Dia muna para nami las marohashi di haroron nabion las maroha muna. Jala sonam pa paru nami balas maroha muna teh. Jadi ada solusi ba di hamuna akamang baru nami. Amang baru nami, rojo amut so dua halak tolu halak. Jadi asa mangalia jo hami saya di pada putas Raja Luat Tuga Marbun doa kaburu nami bere bere. Baik mamusi no partisi. Rojo mau kamang baru. Dua halak tolu halak, rojo amut so. Jadi sesuatu pangkorau nak kening dina berlapis pangkorau di hita asa pagati-gati ta madu hata teh. Jadi wah ise baca berjol tulang. Tulau sarma dua. Melihat sama di hatta di bahasa Tikion atik pe di bagasan lungun nirohita di naung gulingari sadana tua-tua siya tungat-tungata sa pinoper ni Oputa si Rajoluan. Marito sanido di haror nami sa Tikyon bahwa paduduho si sadaulaw kita na sa lilingon di pinoper ni Oputa si Rajoluan do nga sa padan Tuga Marbun. Si dohonon nami bolotungpe dang susudi torok sepiga hami ba las maroha muna bisa Tikyon. Gawi jala horas. Si dohonon nami asang dia mak bolo tumpe naung di Joto hatta ina namion di haposina rohan nami do keluarga besar talumui ma di anak kon nami amani Elfrida dohot amani Yusok do inaton nami to lumahamun waeng na tininggal hon di dia nangon pos dorohan nami ate di haron nami wesa Tikyon makkehe hamuna asa dabok dia mu semangat baru
nalau mangulan akan nahobbar tujulan nyari marado poto hatta marado podonga jolma ate marado podak ka ulaun dua satikyon jadi di harunami dua satikyon mabuat tangyang dohami doa kahata nauli asanggi asa tu hatai dia peho tuha muna sadani roha hamuna dua do ibotot tate nah dia peho tuha maka pasu-pasu jadi dua satikyon hami rodo hami siap pinopan putta si raja luat tuga marbun las di somanon pasaton nami songon iluman itek nami sia sira jolot do sutu barbun do saraka buruta bere ibe bere jadi songon iba dihamu keluarga besar nanti nading ninang mol dihamu sira nami do mari hite ulat tabi satikyon saya petuhat tama dia muaka sadani roha anggia dia karina mangihut dia ka ulaun maka dia kanguli siganu pari tung sadaro hatta sadaro hamuna ate dihamuna akahanggi nami ate pinopan ni dia dong saluna asa doho no masawan hatta di situ tua asa tapulan ni segading ma di jelok di pangiringan oras mahita na marhamaranggi ala totong do hita masih pairing ini Emma tutu. jadi pinasa ma hato tu dong sabada tu pun Sia donga sabada muna dohot akka keparlengot ta porutta babuahon na dohot dohami mardot ni roha di parlaone inangta na tabado-bado po songon nido ne sian sirazaloan nakaningan ba dos rohamuna terlumobian at nami amaniel prida dohot amanius dos rohamuna hamu mga dison nalagay bitang adaluan ni akka borunami unang adong di hamuna mardua sadama hamu songot dayonay gudang dupiak kasipikiran tu akka arina nengro sadok ima pesan nami siat dong asa pada muna dos marohamuna marsi ololo amahamu jari bagasatik kini di bagasatikyon dinarohami siat dong asa pada muna kuwa kami do silua nami so ngompalas rohamuna asim ma itu sira tonggi ma itu gula dan sudah inna budun molo sosako jadi balia dan sudah akka uhum nawinani akka putta na parjolo jolo inon dihitakan nomor donga sabadan molo petung pabenan nami na sosadia ulima rohamuna tangyang nami mau tutuhani dos marohamuna ibur magodang maakan ng met sarumatua ama akan ng matua di kudian ni inata na tapado-pado pon soni majolo tangyang siap kami pangiduan nami tutuhani ba mau lihat ma upas atay ma tua una botima Mau lihat tong maberangkat tita iro tabu ni namar hamarangi ido dakolan hola pasato daw ay halakkan na to pibaga dumar siu-siukan Allah
nami di haro nami do di papanan nami ka hadiahmu wana suhu nami tung songon ipe nabuhi terbaik kami asat pasim nami songon dayo sira tutong gina songon dayo gula asat dohon nama songon hatan di situ dua asat tititan di nopa mahodong lais di rumah tung songon ipe haro nami do dia kapepedan nami setu hatta ma manggoi pas pasuna. Mau lihat mak, jadi tarsonon. Nyomma jabar tuhita sira jauluan, sira jauluan. Nyomma tu boru ni sira jauluan saluna. Boru sira jauluan, siapa roh hamok kana boru non. Idea, boru, bah. Tu bere ni sira jauluan, bere. Dakarong so bere. Bere dakarong so bere. Bere ni sira jauluan. Idia ibe bere ni sira jauluan. Ibe bere. Dakarong ibe bere, son. Ibe bere nami. Ibe bere ni sira jauluan. Ni matong ata di bata asa totong lam tu sadana hita di paparan do pungta raja sigurang ulu do paparan do pungta raja sira jauluan doho dong sapadan songani manang dihamu boru bere nami asa dohono nami ma soin na tua asa balitang man na bagabe nani tabu-tabuan arita na marhamo orang magabe ala takas do hita marsipaloloan Maritu. songani ma songon na mangapu sak kami borasut mardo ngamalate Musi nami. Alam nga sipul ulon nami sa pinapaniputa sira jauluan do sapadan boru ma 2 jutak alani ban ma hasatan las apem ma tu si tio. Jadi tarsono saut ibu di tapi no parno putta sira jauluan dah. Ala na osonari la roh hula tamol tum sobo kita sudah berupa utum sakita tetap masih cari suti tasiano. Gabi oras. Ya. Doti tamar kasih otang naking pino persigurang ulu. Si sara suti tasiano mangarobi hula ta. Ajari songoni mak. Hupasa kami matuhamuna hula nami pangulian nami marga pasaribu. Asaro mamu katulang. Jujur ngolu ni dainang nami opung El Pares boru pasaribu. Bagogo sauti pa, bagogo. Ya dainang imatubu ni opung nami opung Sandro pasaribu sian huta lesering perdamaian. Ya tubu ni opung Sandro onom opak bawah 2 boru. Dainang nata adop-adopon tubu si nomor 2. Tubu ma dainangon tanggal 10 bulan 11 1960 marumur madainangon 57 tahun. Ia dainangon marhamuliam matu damang nahinan opung El Pares si hotang di basa-basahon debatado anak 2 boru sada. Ya anak si nomor sada mangalak boru ni rajai boru si tijak sian Pekanbaru. Di basa-basahon debatado di nasida anak sada boru 2. Ya anak si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru pasaribu sian huta nembaru sidik kalang. Ibasa-basahon debatado di nasida sadabawa ay boru ni dainangon marhamuliam matu marga sinaga sian huta palibi. Ibasa-basahon debatado di nasida 2 anak tolu boru. Jadi punguma pinopar ni dainangon anak parumain boru hela dohot pahoppu punguma sude 15 halak. Songonima tuhamu hula-hula tulang opung dohot sude damang dainang naliat nalolo buan hamu mahami totong di bagasan tang yang muna asa anggiat hipas-hipas haminati nang tinggal hon ni dainang nahu haholongi hamion mauliate. Manang adong akka utang manang singir ni dainangon radedo hami lao paturehon. Jadi soalnya do alang nuksai hu kami songo jujur ngolu ni inanamion hu pasatami matu hamuna hula pangulian nami marga pasaribu Mau lihat jadi dihita manai permusin nami
kamu majo panomonomon naya soto-moto mehami jo hula-hula nami marga basari. Gabi. Ido. majalah gabi, gabi majalah horas kerajaan yang baru. Di bagasan hati hau di seperti kianon. Sehat dahame jala sehat tamu jumpa kami di poguna lama menon di ka ulot ta ima ulah persahabatan ni ibu nami. Alani maka kerajaan yang baru. Gabi tulang Alam gabi. sahat tamu hutang di bagasan namun degam majunya kami mangela asamar mula gabi ka ulot ta di bagasan terion. Gabi tulang gabi gabi. Amang padde nami. Asamar mula magawi mula ng horas sa kami ka hula-hula ni bere namion hakapina iboto namion. Badang mamajami mula gondang mula mulai. Maulia tamang pada nami, anong ngamit kamu gondang mula-mula di hami.
asa marsoba jahame to matta debatan nang to matta raja nang nalulo beda mong jo udah sebab-sebab. Jadi sangrot dihita. Alala mangali mahita di sini mangaliton isi mata tapasa sangon nasiluan ni mata ima sa harwapir doho aka em namar ludu. Sangon ini mahina tuhan. Kedos marata ka sangon jo. Terus marohat tatarlu mahita kana saudara hita kaulah hula. Isom mata tapasa ka em namar ludu doho ka harwapir. Dos marohat kan isikan. Ima. Amang pada nami. Benda mo joko dol leleti asa pasat kami saudara sekalian ima emen marudu do harbapir na ubok kami. Benda mah. Nabi. Marita kata yang tamat tuh debata marludu maka panggabian marludu kaparhorasan salu namo de kapinopar ni nan tidak ni iboto namion. Matutu. Songon terlumawin akang indohor ima
rudang. Songon parudang inong mangerbang tu siya mo ng tuhal birang merludo tu gijang. Songon mo ni madahaburo ka pinopar ni ibotokon. Asa marura mon parpue ma dia kanguluan na tarumo dia ka pinopar ni akay botokon saluna hamo ka bere nami. Matutu. Alani matang yang nami tomata debata tu hamo na saluna aka bere nami. Paroka uma song rudang-rudang inodo. Marpulong tu gijang pangerbang nai. Sokoni maparngolom muna tu akaran ni alian ni debata tu hamuna dohot harwapir na uwag kami anggia ma tangia ma amata debata marete katanging nami asa pirma pokki bahul persalongan pirma to disamu kasalunnya karajan yang mur nami dili debata ma dihamu akadalan di pangomuan Matutu. hata hita bor dah kahanggiku Ulo hita teh, sadahata may hita teh. Alay pinasahat majolo, tuwa para nami, si matuan ni bere nami si Okop. Amang buru, Raja si Hotang. Lunga disok kami tulangmu silaban. Gabi tulang. Hubuak kami donakin, eme na marludo. Dalam ni perhatian ni tang yang nami tutuhatta. Anggia matong di panaring ni bere nami on. Marludo mahamu, dihamu, panggabean, marludo parhoran. Matutu tulang. Tang yang kami tutuhatta na martua debata. Ibur magudang manamikmit. Pepeng lau matua akka na magudang. Martabba ma nirohat tudolo ano di hamu sa luhut na. Gabi ma naniulamu. Sinur na pinahamu. Lumawi ma horas ni dolma. Tungholan hatanapit deho penatar pasat. Tamya katulang mo markasilaban. Lasma rohani dagingmu. Lumawi lasma rohani todim. Boti tulang silaban. Maulate. Dalam ni perhatian akka paso-paso nasihat Tuhan ni. Adang doh patu pahami dalam nami maul hamu na saruna akka bere nami pinupus nami. Gabi tulang gabi. Saluhu nama ianakon ni ibotokon. Olo tulang. Dohok buru ni ibotokon. Maju matujulu. Tamjo hupol hami akka anak pinupus nada mayon. Beda mang jo musik nih. Jadi bang baru Martin Dohodo ibu toko manang lain amin ahina. Oh, lo so tong non sonak kaningan Oh, do ibu tona. do ibu tona. Do Iya ibu tona. ibu tota. Nalisna dot si Topul. Ibu tona. Nalisna si Topul si Tohang. Julus tua ka hahanggi ni ibu tokon. Beda mang musikna. Sona namang baru. Gabi tulang Arong gabi. tadi sona anak di surat. Dapat tanam musiknya yuk. Nyon.
nutuho. Amani para siya rojo tuson. Jalulus tau nama udah. Ido. Tatami, tuak kapinopar ni amang borong namin na dua naik. Paranibon, las maroha. Di parpudi penok tulang ate, tong majolo, asamar jojor jor sudi amin akin, namar joon, angka akaulo solongan no peit ate. Wala deh ma dio amang udah nami. Di bagas sama nugo to. Dison amang peru. Gabi tulang. Warga si hotang. Gabi tulang. Rodo kami hula muna persiat ima simat sian parmemu siapudan marga pasariu. Gabi tulang. Di bagas sama nugo to namang baru. Nadoh do kami marduga cita. Ima di pertua ni naboru namion. Natabarui naboru amang baru. Rodo pehami manarun ulus paropa ni puku ima tu ni parmemu siapudan. Olo tulang. Tung sehat dia do pena borkon. Tung semangat dia do iba. Jala kata-kata do pehami dinggan. Hape om horoti kina dang lomota lomoni Tuhan ido. Sobinoto namar saya naborom. Olo tulang. Jitung songoni pe amang baru. Dinarohami hula-hula bersiat. Di bagasan pernah kok ni matanari. Anggiat tung asangan nako damu penggawe do perhorasan. Ison arong do dibuan huti-huti ni natulangmu. Gabi tulang. Ima boras pir. Rohot namar ludu. Asa son hatan ni nama Tuhan nama dekon. Asa marludu penggawe damu. Jala marludu manang perhorasan. Son hatan ni boras pir. Hatan ni nama Tuhan nama dekon. Asa pir menapakko bol-bol mapasamonan. Bir mato di hamuna awang baru nami. Jala julu-julu ma dalan akabang obuan. Ison awang baru adong diwan hami. Ulus torot rabu. Anggo nama masu-masu tuhat tadi batado nama masu-masu. Kalau perhatian do hami hula-hula muna imana mang apion uluson. Tusungod dia pe. Nawoi rumang na do napina tupan hami hula-hula muna berkapas dari ulus torap. Sotung manarita badamuna, sotung manarita nang todimuna. Tulang. Asa son hatani nama Tuhan nama dekon. Asa saat menasolu 1-3 ras jala dibuan oleh nusahat anong tapataru naporotu pararian parsatakan. Sa mana upang kabian jala sa ma parhorasan. Semua nang naima aso badala kami ulus torap. Hamu disimak tapola manotor. Pukurai pe, saya pasato mami, anau nom tabek tiki. Gabi tulang. Aso guari dah. Di borunawi sare ima parmemu siapudan. Tulang. Bagaimana? Udah mengatur. Kalau salah dong. Di berenam siakang sada. Gabi tulang. Di boruni na porkopi kana boru na porkon. Sada. Idea. Sada persanggoman. Idea. Nang mengepon ulus toro rabu kami itu pergelengon nami. Badamang mau ulus totor nau bartusi. Masuk sada.
ulus torrapo hami ima tu pergelengon nam anggiat tung dapota pasu-pasu na sida padamang ulus nobar laguna ban marolo polo maban. Naboy terpatu pahami ulus torok rapu sian hami hula-hula persiat marga basaribu tung songoni pe rumang ni ulus naboy terpatu pahami sotung manarita badamu sotung manarita todip dang na tois nami maradapok kamu perkelingon nami di songon hatani na batu ada mana dokon asasi torok menerakana torok na hanggina dihamu na martinun torok mamu na marahangi torok manang hamu akan nama riboto si monang mulai mak tikon pasama pertikian tom Di songoni mak dihusipon inang tahun pangulian ni aman niko ay dia aman niko aku nang jual lari-lari ho bapak na dia pe ala iberek kami dohamu radesi mertali tadi na dia pe paturinong todo na perlu lau di par ujung mulu ni semua tu amono de paturion amane amat jona ido narson maule ate ma gai madala oras de songoni ma ala tulu ma pinoparne ito na marujung muluon sare sada bime huna tulun gabi tulang songoni ma tu hela namin sada maniko songoni do tu hela nami amani besi terkhusus jo ham huso de songoni ma marangi masuk jam son inang isok kamu idia boru ahu parok kamu nga idia boru inakin ulus mahami tu akapamuron namion bay manaw partisiamang gabi sama ulusi daging mau diamuna ate disaluh na pinoparne neon gabi tulang hela niko parwaho aman niko las marohamate de songoni ma sahab matu para nami sepautar jadi songoni mak kamera dita songoni ma diamu amang murnami raja sihotang gabi di son roro hami tong siap pangulin ni lain nami ima anbi isi sian si pahutan idea paribotoni gabi majalah horas jadi songoni ma ya nabu terpatu pahami songono mamang baru gabi tulang gabi hujolo majolo tubuh na baru na tudu termasuk kamu tuh itu nama tari bata mana mang musik nama
Songoni mamur berarti kira nawu peterawasat tami perhitian ni pasu-pasu sana siya namat tadi batai. Molo tu pemana ribda beremu so tung mana arita parto di dalam. Mau lihat aja Siapa matulang. dia yang bro? Ituro rabu. Gabi tulang. Gudang 5. Partording na sung mamang baru. Gabi tulang gabi. 2 anak ni ibu tokon bawa sadabi. Saraburu sadabi. Gabi tulang. Tu pahopu siya na anak persagoman sada. Tu pahopu tu buni buru sada. So ni ma. Dia pau pusianan lagi. Dia do. Odo. Amang baru. Pau pusia boru. Oh siapa pau pusia boru do? Ulos na upasat tamion. Pau pusia boru. Bos rohanami kun hafal dapat temu pasu-pasu siya tuhatta. Olah. Ulos itorok rabu tangyang ngami. Tutorok ma pinoparna. Matutu tulang. Ulos na gadjang. Totong tangyang nami. Gadjang berita gabi. Gadjang berita Matutu tulang. Tu dulunon. Asado honon nami asongon upasan di situ tua. Tubuh mah hari-hari di patukuan di hutan. Di hutan naso jadi marmara. Di Baliape nasida naso jadi mahua. So ni mah siak kami. Matutu. Asa hupasat kami ulos paniar tu bere nami. Madam rumah nahobar tu si mau lihat. Siakan. Nang dihamuna terlumo bibere nami sepasaribu nasia dairi moliate mabere di suarami joko koro tulangmu hami sia dulu sanggul moliate diamu dari songoni do nang dihamuna donga tubuku Allah tulang. pinampar dio puta siraja uluan di son roro hami sia tulang ni bere nami bere kon sia dulu sanggul Kubuat do parweni holokku ima tarsokon emena marlundu nakkaning. Marlundu mari amu panggawe parhorasan tu area-area nang ro. Pahon amat tanah bertua di bata. Tabani ibu kami do di son ulus solong. Holong ni roha nami memang daktar bagi. Sarupa do holong nami tuhamu nasude pinopar ni inat tanong perjolo. Tado pedopion. Disialani saya ada hubungan ulo siak kutanami bapak Gabi. molo hapiahan neon di pahopukuma omak ni si Eskiel opung namion pedamang majo musik na si Raja Uluani
Gabi. Sian hami donga muna sa bunguan. Narong dihutot ta. Tarlumubi di hamuna mangburu nami. Do pinoparna. Molo na do di arisani arong natulog. Jadi molo habiakan na sahak manot. Molo belgana sahak mato. Jadi naruhan nami. Hatani tangyang nami may tuhamuna pinoparnya mangburu nami. Siang giyak matujulan naron. Sebarita las ni roha ma dapat debugiota julan nari. So ni mahata nami siap punguan mardong amolate. Gabi, maulate. Satay bolo ma tunguan parsar matuan ni pariban namion. Bolo sa kami boru bere muna. Sisada hata do raja nami do sisada tamiyang. Maulate ma subuk boti ma. Maulate. Kabere nami. Alay sun na mahami mamohol tong doha musaluhu na niyan. Terlui ibebere Jong nami. kita saluhu na jong Ibebere nami boru dan isi huber kami sido. Ngai sobe tulang. Ayo nang ngoolo hamu hudul jauh, depe masuk hula-hula, betor hudul hamu. Oh. Orang salah songoni. Nama nami, asa upolo hami perkelengon nami on partikian on. Angkon hicara wenomu, baca mang musina di hami, siutur sanggul ban, siutur sanggul. Paica.
Songoni mak marsiatu ramai ta partiblang ta. Dia ulela bolo saya hatani pas-pasu ni ulus ta sahalak mai ta nama dokun nanti. Kamu nggak tahu? Peron nama peron. Kibitu ladang boy paribamu rosonari. Memang ida kongkedo ikor rosonari. Mungkin kalau jauh mungkin manotori natuari. Dah bereda do kamu sudah ya kabar itu. Olo tulang. Jadi orang belum dikirim kondison. Guardian tupat do guardian. Marang na yul mana itu, marang na manuk pagi, soalnya macam cerita na. Jadi, otik susah dia peon, nas ramu kaberena, bisa kasatannya, kasat. Iya. Nah sebuah hidup halaki, buah benon, mas paruh hamuna. Tulang. Oke, boleh deh, lanjut. Elfrida, berek kusinaga, nang tuhela boru. Ibig hamu do? Ibigir tulang. Ideal sinaga. Nya sinaga. Isa jom naga. Isa jom stokin. Jadi setiap juri hamang perhobas nang ketua umum. Kalau di Hamian jam 2 maaf biasa deh. Ayo. Jadi podakku tu hamuna tolu, tubuh di botokol. Itu kebetulan akka Bapak Martino nate, itu karena jadi mulu sonau sesi batumu nahela siap budan. Doh itokku selamat jalan dari toda. Takku boto dope tahu di nomor todo. Itu takku boto dope. Jadi mulu ceritana mulu hitung aku 10 bulan. Saya tahu sebulan dope perbedaan nilai naik tu itu. Tang lu pengen aku sih. Jadi huruf isi terlalu lebih Tuhan muna tolu. Beda do penilian di sekolah doh ulon ada batak. Dah, molotung natajam, tang natajam guardio. On nasihat on. Pandangan power hak nambah tua bukan dari depan. Siap puri do. Itulah bedanya ada batak do persekolah. Baru tetak do diguari long life education. Belajar umur hidup, persekolah selain ngulu. Tarung na tamat. Siapapun orang na tarung na tamat, selain so dipanggil yang kuasa. Jadi ini masih dah honok Tuhan menatolu. Pandangan ni pawah nama tua bukan dari depan, dari belakang. Jadi molo akan atorop akan doa tubuh muna nang hula-hula, CCTV lengkap memantau. Apakah di hari depan? Jadi pos aku sekelintir di dok sinaga nama rangka pada bulan resela terhurekam. Alai ulang mak. Sudah itu baru di Tuhan ni. Itu unang pangasau kamu gugu muna. Puji majaho wali tondiku, jala unang halo pau dingga di bahasa sudah. Dari kitab Mazmur deh, 110 ayat 2. Jadi mertua do behita. Molo halak batak selalu mertua. Molo tabereng akan masak kamang boru, nang dehelaku nang boru, namasa tulu provinsi. Bahkan tidak ada yang dilihat sesuatu. Itu, jadi on las do berwani ibu tokon, rak do behita paborhaton, jala dengan do behita marstambiangan. Songoni ma si dohonokku tuaka tubuh ibu tokon dah. Gawe tulang gawe. Dah, yakin percaya dah. Unang pangasok kamu gugumuna. Dos roh kamu na. Godang tuek laut dos roh si bana saut. Tu basude. Jadi songoni bapak sabung bapak mak. Gawe tulang. Salut na terlalu kapinok parni botokko. Molotok songoni penakaningan. Tipis manang hafal parhitian na kapaso-paso tu hamuna. Songon hata nama tua asa dinirtin torpa hotang berau na.
tipis pernah hafal na ulus na pinasa nami ba di batama manggohi paso-paso. Matutu. Asa MS ta batu mama perlenggoman ni dekin na momok. Di batar salu sila hotua salu na mahamuna di parorot. Matutu. Sa ona tapas pasuat tu hamun salu na. Asa aik na marjula-jula mana jula-jula na ibaku tabu-tabu. Salu na hata pasu-pasu. Na siya na mata di bata ditabay hami ang kasa kami ang hula-hula tulang muna. Apo hawi matong ho martongan ni jabu. Matutu. Matutu haibara. Abah ihita salu na. Kan sarupa doha muhbir kami saudara rodoha munaking siap pangulian ni angginami pasaribu doho panguliannya ka namarang do panguliannya ka anak nami saluhuna akatulang raja nami parjolo mersobahami 10 jari-jari pas 10 sadahos majujung matutu sudah ka pasu-pasu na nilihong muna tuhami palagi naking tutulang marga pasaribu sa pangulian yang giku martangiak kamu akatulang nabasa asang dia dapat dia ka anak nami na duodo boru nami on matutu muna naking diwok kamu do naking rudang na mangerbang tu siya mangerbang tu siya pirang tipo tu merbulung tu gijang marurak tu toro wok kamu akatulang raja nami yak anak nami odo boru nami on asa martugihon anak do boru taben yak kanong arong dia yak anak nami onan non asang giat boy merbulung tu gijang marurak tu toru do mangerbang tu siamu do tu sapirang song soni dak ibo kamuna do AKM na maludu asang giat maludu matong pagawi parhorasan dihami saluna palagi di anak nami do dia kapahom pun nami matutu tetap punang lupa makatulang mabuan di bagasat tangyang muna nang penon nung tapadaron nonon tungana na persatu kinani jadi sudah mak pete-pete sudah hamu hula-hula nami nakinga hugari doh paulian anak nami mauli aja makatulang nabasa diwok kamu wakabu raspir sondok munaima dohonon nami asapir mapok di bahul-bahul pasarungan pirma tu dinya anak nami salulu rotami na marhamarangki sei jauh-jauh madu akka bangomuan soni mamuse ditulang nami silaban tulang nami silaban nakin dohot sihite sekaligus dohot punguan ni Seribu Raja. Mau lihat itu masa rohanami tu hamuna dibalkan di rohamunai balagi di hamuna akka tulang nami nakinga sila berdohot sihide mau lihat makka tulang nawasa mau letuk poe hola kata mau lihat nawu terpesata mi maredupuk kamu las marohamuna buk kamu ma nyonya anak konami rotami saluhuna di bagasatang yang muna song soni nang dipunguan ni Seribu Raja mau lihat mari hamuna imaritani rohamunai nakingan iman mabait songon pangurubion tuhami margasi hotang songoni majolo hata song soni nang tuak kabariban nami habe nakingan mau lihat gurang makabariban nabasa sudah mahamu bariban nami di pangurubion munai nakingan maradopun anak nami on manata dohamu mau lihat mari hamuna sigabi makana taulala do kujulan naron sinur do akanata pahap-pahap jadi meletung sorot tau di nayak katulang nabasa gabe campur balagi di hamuna hula-hula nami pangulian yang kinami duka bisa nota taruhot dengan persatu kinani ina namion patakokon nami do hamok katulang raja nami martongani jauh songoni majolo hata song siap kami parkir lengomuna margasi hotang mau lihat raja nang boros jadi madok dak sudah pudun sesako akabalia dak sudah molotuk kolak kusiu kami biar kamu katulang nabasa asarohami marsob batu arobamuna soni mata siap kami olang boro sekalian las kamu persediaan nahu partusi bilang kamu jadi soni mah amang par musik nami aso husom pahami jok kahula-hula nami on pai jogo dak sobai
Muna di hamuna hula-hula nami saluhna. Mulai siang kijang satu toru dua katulang nami saluhna. Gabe kemur. Molo petung songoni katulang nabasa. Oh, soro dabe. Parjolo pasata mi nyon. Pasap majolo tu kita. Pangolian. Pangolian nami. Isa do. Baik nah hanai. Do nyon. Dak. Itu jo. Nyoma jabar tu mereka. Oke. Iya. Ya. Nyoma tu tulang nami marga silaban. Dah. Tu silaban. Baru. Molo petuk songoni nakin na boy, songodalan di sobanami. Tuhamu akatulang do akana tulang saluhu na mahamu na hormati hami. Molo tu kola tangan marsoba be, kola kusuki hami pihamu nakin akatulang na burju. Las marohani daging mudo todimuna, unang manari tahamu. Bahwa be not sona nakin makatulang, tetak mabok kamu ya anak nami do pahupun nami pahupun tau saluhu na. Di bagas setang yang muna asa giat. Manugihonana dok buron dok putabana akan adongi. Molotuk songoni penaboy tarpasat kami dok ka ai tio setio mapasarian saya kacang umur mahita sudiala dok kujolan naron. Songoni mahata songsia kami geleng muna marga si honang. Mau lihat ka hinauli hinadenggan marhite nang penato pamuna merupuk kami selalu nahami kol hula muna rak do katulanta. Roh hamu madapotok kami songon hatan nama tuan nama dokon di hutur hoter siapa cabar dabuan ebeng di neroh mano terhu marsoba di bekamu mardongon hebeng las roh nami nekani kerajaan yang boru marbunga-bunga jari-jari nami ala namanya tang yang nami toma debata saat itu pai debata madamu sikkan ni penatupa merlibat gada pasu-pasun di tuhan tuhamuna di patu pahamu menakani musai dohot juhud namar saudara tadani lasne rohamu dan marubuk kami anggiak madu marmiak makan ilu tangan muna marmiak makan nang pasar yang muna di dia pahamu mangulang kasih muna di patu pahamu nakani anak yang doh aks tio si bawas di badan nang kapartodion anggiak madu tu saya tio mamual tahu muna tiurna kepasarya muna tupahon ya mata debata tuhamuna alani maka raja nemang beru saundal nama kematehon tarumo bima di parujungon ni iboto namion gajak yang ni rumah tungga gajang garting soko nunga gajang be umurnya iboto kon ungga jangama dihamuk ka umurnya kenoposo alani maka raja nami rajanya yang beru sauna manggohi hadapan sawasuon tuhamuna saduna asal saya masih raja mana jatuh kiong saruna hata pas-pasun yang mata raja digama apa hamu natu partodio emma tu hata umpan baran dihitabe hasahata kalau mahasatan na itu amang padenami ido na tua tinaul multio binatu hata panuhatan bain ait di boras beda mesti tiolas pada betul hasahatan siakku ni nahoras. Ido pengulian ni amani ya pengulian ni aman Nora doho pengulian ni amani Theodora buha kamang boru kupangido hami sali masuk banyak kami asamaralu samang boru nami marga sinaga gabi nian naking ala marga pasari butok songoni nakingan kupangido hami hormat siap kamu olo doha makatulang songon hari be dihamuna bona tulang nami marga sitijak do bona di hari nami bona tulang nami marga taba do bona di hari nami marga sitijak akatulang raja nami
nakipya mangido tong marga basaribu sonari mangido musya katulang sinagawam. Dang nagabi mangalakay at kahula-hula na parjoloon. Mahadi hamuna hula-hula namin marga tabba dohop marga si tijak. So kani majobobo siap kami bona suhuk marga si hotang. Bona tulang namin marga tabba. Wah katulang. Dos maroha tulang. Baru nami bulo kami sa marga tabba dos roha. Di masa kami. Mau lihat makatulang, di masoni makatulang nawasa tahap matuhamuna. Manati mani hamang bor nami. Bahita. Nakngani parjulus yan tulang. Baru mangihuk manok kita si pangulian ni aman Nora. Baru mangihuk ma pangulian ni aman ni Theodora. Buah ngadu surata. Buah tulang nami ngadi dia mu tulang. Buru nami. Tarsonon, dia mani parasian. Amani parasian ini dia do. Sonon. Ala dohok dau do basianan ni dok konak kahulu-hulu dau ho majon mandi iso namang ra. Kubangi do pejolo sonari stokin. Soni ma amang permusik nami. Ala neng Roma hula tulang namion marga sinaga pam majo panomonomon nai. Soni ma di hamang burnami. Gabi tulang, gabi. Dison neng rom hami tulang muna marga sinaga. Di mana mabuan? Boraspir huti-huti na tulangmu doho emer marludu. Inna rohanami emang baru pabunong saat kami jolo pangidu hami juga dang nami ade. Gabi tulang, gabi. Nama lo nami. Anay pasahaton. Harbu firma hami tuang burnai marga sihotangon. Doho emen marludu. Bayi namang gudang mula-mula. Los disima gudang soba. Los isima doho gudang liakna. Dapat to nama. Iya, maju dah. Aku yang lupa pada. Ada rezeki dari perkuri bapak. Iya. Iya, kalau gue itu akan kasih uang firma.
marhitihon boraspir. Asa dohonon nai matong son hatani boraspir. Asa pir mabokki bahul-bahul pasalongan. Pir mato dimuna disaluhna hamu piporak paparan ni nabor namion jala jomuk-jomuk ma dalannya kapasamotan. Majudu. Lasuwa kami ewe na marludu anggiya matong marludu di hamu panggabean marludu manang parhorasan. Asa marurak mamu tutoru marbulung nang tugijang. Molo pisongon ihatan jepe nabu pasahat kami di bangsa tikion imam marhitihon di haror nami siduk buti kami memang bermulati ma. Gabi tulang. Alai Panginoon nami bolo tung pesal mga apamin noon di pulin lot. Gabi memang guru gabi. Jadi soni ma rajene memang guru. Perhitian di tangyang nami. Tuhamuna kamang guru nami. Gabi kalau nigoran noda. Pero mangaradita sonda perjunak. Kalau hatana ano pe padoko kami ate. Jadi madoko penok kami anggo hatana. Parjolo masuk ma tutubuni nabur namion. Anak dohok boru. Dua anak sere boru. Nami neng mabain ulus perhitian di tanyang naima. Tuak kapo para namion. Bain amang gudang nomor si. Jadi soni mamang boru masuk mamuse nabur namanya martini dohon 12 nama lo nami anak pasahaton ulus turrab hamam marhiti tayang nami tomat dewata tuat kamang boru nabur namion bayan namang gudang nomor tusi. Tuak kamang guru namion, bayi namang gudang nomor tusi. Jadi bayi namang musik nih. Jadi anggodang alani panuturi. Jadi saya ada mau panuturi. Mana pasinabul? Gaya tulang. Iya, masuk udah. Kepala pakai musik tulang. Iya. Jadi soni mak dihamu amang boron nami. Alhamudo nama nuturi. Idok na dua tidak pulbuluduri satokal 2 jari. Siang dia matu pino parmu. Saya dapat metong akana nama nuturi jalahu nama ngajari. Maridu. Pasah.
Itulah. Songonima siya kami siya tulang na mamubus. Noaing pe ador suhudu ti hami. Tu pangulianan non jolo martangga pajujore te. Itulah. Jadi songonima bolo hatana anno pe madok hatana hita. Tikinalah mabain ulus solongi hita te. Jadi songonima di hamu buru nami buru beri pasatai maju partikeno tu hamu. Sarma tua. Ida tutu di hamu ya kamang buru nami terlebih ma dia kalai kupino pernina boron. Di sorrodo hami ima tulang munan adong di hutaon jala nyon na boron doh dom manguton songon arisan nadong arisat toga Cina kan nadong di hutaon. Jadi sorro hami tulang munan adong di hutaon pabuahon nado marhabo niroha do hami do omak si Sindi di haroro namion patuduhon nasi sada si taon do hita dipakilelahu kami do tutu songote na dinang lau na borom mendapat Tuhan na sayang giat matutu na boron di jalo Tuhan di tangga siamun na nang songoni hamu akka pinoparna say di lewat Tuhan akka hagogon do akka silas ni roha hujulan nyarion. Jadi songon di omak si Sindi song soni do di pinopar na boron songon kewajiban ni arisan naung di kesepakati hami adong manang sadia pian non otik dang si hataon gudang dang si pujion say makorhon hinauli mayan not di hamu akka pinopar ni na borukon di budi di jolon di budi-budian ni arion manang tudi si pian not di pasahat tami ba las marohamu na matjaloi sang sonian non doho siluan di tangan nami pabohon na doho tami marhabu ni roha huisi pen not dia pehok kami las marohamuna songoni ma songon hata siya kami si tulang nadong di hutaon utima kamu kami bere ibe bere doho boru muna jadi mulai ate matutu di hamuna omak nami namar pariban di marga si hotang rohami di son di jauh-jauh ni tulang tasinaga songon na patoropot di uduran na di son rohami nabui tarpa bungu hami songon na manupahiamu di omak tanamar pariban namar hiteon persari matuaun ni akangon jaitung songon ipe tarlumobi madiho anak nami Pak El nion na tuat ton yak kangon dangadong be mang songon dia be yanakku Huto pada daton gantini na tuatuan ima si pangidon nami siap boru bereni sinagon asa tarida tong pinopar ni abang odo akangon marhitei pe oti sosadia pe naboy tarpabungo hami sian omak tanamar pariban opung muna namar pariban godang dang pala si hataon otik dang pala si pujion marhitei tung otik sosadia pennon naboy tarbaik kami setonggi may tugula asim matusiran nanaing patu kaumu. Jadi to songoni pesian hami hata. Na songon di jujo ni tulang tasinaga basiduk boti mardongan mauleate. Mauleate raja nami. Amang boru nami marga sinaga ala totong do dileka muda petik itu hami las do roha nami di persangabe muda hami. Sanggiat ma ujulon nyarion saya lam sadaro hata namar hula-hula boru. Jadi songsoni madihamuna pinopar ni naboru manang ibebere nami opu persauran si hotang ison rohami sian opung muna markas itu morang ditikyon na doho dohami tong marhabut ni roha ima di persaur maduaun ni nabot bere namion jadi di son songon nama kuton tulang muna marga sinaga hami pe adong do dalan nitang yang nami pas isi pasaton nami marhituhon ulos sitoro rapu jadi di sope nakiningan adong dari bawah kami boras pir songon hata ni boras pir matutu donon nami asapir hoki balu-balu salamongan
Firma to dimuna saluhna luju-luju manang aka pangamuan. Matutu. Jadi di sopya mangboru. Nabu si pasaton nami 5 ma songon dalan nitang yang nami. Jadi ope hamu mamanor damang mangnahami ma. Raja Ima manorda. Mau lihat ma. Jadi sada ma persangko mematu yanakon inaboru namion. Sada matu boruna, sada tu popang para. Jadi mau lihat mah, dimolo dohonot Tuhan inon ala, lehot duluy na di hapason, kita duluy na di bagasan opason, ipatuaon ni berenamion. Siya ni neon ibo kami do, ulos sitoro rapu, dot ulos nalas, dot ulos nagajak. Jadi sa las marohamuna hanok kajulas saon ibebere, las marohamuna hanok kajulas saon. Songon na hido ni nama dua masih dohonon nami saat sinisulu naman na sakit garas. Nunga saat dibek kamuna luoy ma pesta ni beren namion. Saat mau gabian saat matupar horas. Matutu. Songon ni majolo si dohonon nami. Baik majolo musiki sebek kami hai. Baik na malolay. Saha ma tu pengolian ni aman naura si hotan. Parjolo masuk maman naura. Ya. Sedama tu anak Nina Borunamion. Masuk. Saya dapat bama karena kingani tu helata tu anak Nina Boruta dua tu ibu tonami ibu toni Leon jadi soni ma dihamu mang Borunami di bagi sati kiro dohami ima mampuan ima perhatian ditangeng nami hubuk kami do ulus itu rabu anggia ma tuhamuna salu na helanami do dia karena burnami sailam tuturok nama pinoparmuna hanok kujulon nari hubuk kami do ulus nagajang dihamu salu na akamang burnami na burnami sosoni mana tinading ni na burnamion saya gajang metong berita gabi gajang ma nang berita horas anggia ma jupa sonai nomor 2 asa tina pulbulung ni sihala lomak bulung diopopu asima tong rohani Tuhan jebata siang gia ma sai marpino permahmu sahat tu namar pahopu hunamar nini sahat tu namar nono alani nama lo nami naik pasahat ulus itu rabu mahami perhatian ni tangeng nami tomat jebata ima tu heran nami do diaka peparan ni nabur namion do tu akan nabur nami ima simudon nibur nami baik memang godang nomor tu si. Bolohami sige dohami tuhamu kamang boronami dia do pero pajon nami nahurang ima tarigo tu pangulian ni
helan nami aman nora adong depe raja nemang boru asa hudu ti hami bolodang pihu berek kami ale huide hami do sirrohan nami ima pawua na tulang muna hami ala hami do bona tulang ni akka paparan ni na burnamion hami mana yang nama mupus ima amang burnami na hinanate ala siga do hami huboto hami do nyon na pinupus ni tot dinamion tulus sa anggia marhite dinarohami hubay kami sada asa sada na sida songot denyak unang merdua songot den ni dua songot ni mapangiran nami masuk kamu na tolu oh kamu anggia marsada hamu hanok kejulan nari jala bol haimar pangiduan takas do pangiduan nami tu hamuna bulai di bagi satik jam hamunyan iba paran ni iba to namion lam tu sadana hamuna sotung bolo tungaro kiape dia kan hamurang dari nong salpui mulai di permoting ni ibu to namion lam tu sadana maru hamuna ima pangiduan nami baik kamu jo alus mana olo kamu jo ngasatahi hamuna namaro nami asang dia jumpa hadamion dia kapinubus ni tot dinamion baik namang godang marsar nami iya asal wapul nami mereka cek kita taga seguro manio taga itu kita taga seguro manio iya lihat dulu hari jadi soni ma dihamuna bere do ibere nami dino kube kami ima songon na basero kamu atong dohonon nami songon hatan nama dua asa ani ma bagabe nani tabo-tabuan arimu magabe gabe to kamu harus baloloa soni ma hata sia kami tulanguna molati ma jadi soni ma adong taring songon anak ni surah ate alamar tino dohodon nak ngani ima songon helata aman naura bolo paper sanggoman diakat ini dohong namanang na abang na sadama rohambuna Idea. iya Ate mau pasahat kami tu natutuwa nami lumobi manang dia kamat taraja inata suripada jadi kami sian hula-hula persiat sinaga narosian pardamaian lebale nasa hudurat do kami do akabapak kosubi alani sian kami hula-hula persiat siap pengulian ni hela nami amani Peodora nasian perbuluan. Dison huwag kami adong pitu ulos.
dinahurang sikope tuhata mana pasikopon. Gabi tulang. Jala hasahatan niyon inarohan nami dos rohata ake amang boru. Raja Imam order tulang. Kami mamang boru mau di hati. Alabitu do ulo so namang boru na boy tarpatu pahami hubuak kami. Huboto kami dulu ma ianak kon na boru nami on. Dua may anak sada boru ate. Ido tulang. Sada be mana sida rapdo kaya anak kon na. Si sada tikyanon na pasahaton namin ma ulos nagajak si Toro Rabu. Dohonon namin ma perhitian namin dala na martangi ang tutuhan. Ala adong do dihutyak kana tulang munak kanang bora spirito di asa pirmen na boki bahul-bahul pasalongan. Piri matodi ni hamun sa lupa murun namin tiur-tiur ma dala niya kapas sa mautan. Matutu. Ulos nagajak si Toro Rabu gajang mapakorhon yon gajang barita gabi barita horas asa asirohan na matariba tatutulan na riyon. Say gajang maumur di hita sa luho na pasupasuan ni amat taribata. Naporso ni Tuhan do ng parmusik namin, namalo namin. Nang pasahaton namin maulos na hubuag kami, perhitian namin martangyang tua mataribata ala ni bayjo musik na goklas ni Roha. Gabi. Hami Roma hami hula-hula muna nalaho mamol-mol hamu bolope ado. Jadi setabi dulu na pinasangapan ng barawo na roha. Sinunok ko sa oti, ibu ko tadi pagay sa tikyon. Rodo kami, sudah gudang do tulang muna na siya perguduan. Ima siyan opung ta nawapati. Jadi itu ulos sakop pendon siyan kami katulang muna. Lasma roha muna akka parsanggopa ko pasad anggiat mari paswa satu hatai marhidehur parsari maduaw ni ibato nami di bagas tikyon so ni maroron nami itu amo ka lain nami ibato nami maliate tulang molope ulos solong nanang sepasaton nami tu hamuna bolope dang sudi hamu taruli sade silop pagadong dua masilop paubi molope dak sudi hamuna nadapotan sudi do hamu anggo dapotan uli. Matutu tulang. Namalo nami. Aning romhami pasahaton ima ulus solong tuaka peparan nina boru namion. Alani ido adong do hatani nama dua nama do. Nabu gabir siet deri naburan siet toba. Hamiro siet deri. Alai huda butami do akamang boru namion. Na tinggal di Toba. Baik mamang godangna arang-arang dairi alay yang gotor-torna tongdo tor-tor Toba. Baik damang kapoto.
raja nami dak kasupas muneh asa saha na uli saha na dengkan raja nami Roma Haimar sopat tujulumu songoni me pangidon nami Gabi jal horas raja nami. jadi di tengah bah nggak awoi jadi songoni mah dia mau permusik nami neng Roma Haimar soba tutulang nami sinaga do udo saluna bae ma godang sobai bas talasari mata tabain bae ma lagu nasi talasari mah bain
ma do mual na dio dirajek. Baru soal uduk ni odeng boru bere. Lanjut matu pengulian ni tulang robot semua orang. No Raja Nami tulang. Nggak dia. Ya, pasal tulang robot semua orang. Iya, tulang kami semua orang. Baru hula-hula nami pengulian ni Aman Naura. Iya, Pak Saha. Hula-hula nami pengulian ni Amani Piodora. Nggak. Baru arisan Asasahan na uli doon na rin dihami na marhula-hula buru tinahoy tiyo binatu manuwatan bedamang si tiyo las padu munamang matuhasahata Sekali adalah sebab kamu mau idahan ni para musik. Itu saja itu idahan ni, upar musik. Bukan idahan. Lejek ikan ni tohang. Jalan ikan ni. Lejek kau kusok. Nomor kau tadi. Ada potani dah behita sudah. Unang arung nama le gurak sipangan otak. Tabu dah miya masando. Asal udok kok. Puro kidak. Markadaba. Dihamuna pona tulang nami opung nami markadaba. Asaroma hamu akatulang lau mangajar-jari kami do mangaliap podo tu kami akapinok parmunaun. Ai dia do. Ai so nate. Berek kamu non opung markadaba. Di bagasa tekyon si dohonon nami. Nian molo di parihutiu do ulot tadi bagasa tekyon. Sa taon do piamang boru ade. Jadi tor mangihu musa na boruon. Jadi aku songok kami madok. Do suruh hamuna saluhu na di awak kai bebere nami do bere nami di bagasa tekyon. Iba di nama ngulahon ulot tadi bagasa tekyon. Alana ido na tua molo paborhat na tua songonon mamereng apudi do dak mamereng kanjulu. Iben na mangaririt akaburu na myodo hamu aso mamereng kanjulu. Alhamai unang adongi hatahjol mamarsogut diaka uloton. Ido sido honon nami terlumowi sampona tulang.
Songoni ma di hararon nami di bagasatikion mardongan maulate. Akamang boru di bagasatikion aladong di buat kami tersongo sipur nitodi. Tinggal may basatami ate kamang boru. Ang huti-huti niya kanatulang ni nasidaw ni mananakay na taon. Tersongon sipur nitodi. Ase basatami pamanaho partusi. Iya. Nabuhi terbuat nak kena tulang menaul las maruah di badan pusok songon di manak pertondiomu. Asa dohonon nama tua di bagasati kau firma poki bahul pasalongan. Firma todimu nasaluhu na hamu kamang baru nami julu manang akabanguan. Songon ima kamang baru tarsongon ima tarsongon aka perhitian di pasu-pasu yang kami puna tulang. 30 lempar manabuhi terpasal tami ka amang baru. Para jolo gabi tulang gabi. Para jolo anak ni amang baru namio 2 anak sada buru termasuk kita son. Baru nami asya peo kami ulo perhitian di pasu-pasu mohon banau partusi. Jadi songon ima musia kamang baru. Yan opak ma anak amang baru nomor tino dohon. Tulu naik mate. Tulu baru. Torok masuk. Tulu anak tulu baru. Apa namang permusik nami? Songoni mamang baru moro nomor tino dohon amang baru naminahinan na poruon asikop sama masih teh hubaban nomor tino dohon tulu hiama amang baruon nomor tino dohon 2 naima masuk mah mamang baru sinami dapat to nama.
Jadi songonima akamang baru. Sahak mahulala wakapaw po nami songonima horo nasi nami. Toro maribu pinopar na baru nami hanate. Jadi perjoloma siap pinopar siya pung lahak perjolo te. Ama parmusin nabi dapat nama. Piganay. Gabi. Panuturi do dia kana marhamarangki molo tuk songonope tersongo ku persinabul na boy terbaik kami na pature ulaun ni na baru namion las marohamu na kamang baru di bagasate kyo molo tuk songonope hapalo sopola hujion tibisa sopola hatao na mang baru las marohani bada musak songoni manak pertendiam muna amang parmusin nami apakah coba kami. Memang baru saat di Sulu mas satu bortean. Ipas hatame keperhitian di pasu-pasu sama upang kabia satu perhorasan. Ale dong do kami kamang baru akan nomor tindodohon nomor hamarangke peparan do putami sirajana baton mandemangi hutan abang nami abang di badison di bagasatikon mau petuk songotian non akau udah sakut na boy terbaik kami sada silok babudi dua sumpangano mau petuk sada no dabota sudi mahamu dabota nulia kamang baru hatai hata tabani tabai dongan. Asabor hatami mamao lima pinumusitor dinamion. Baik mana ho partusi.
Jadi songoni mak kamang baru na buit. Dak sudah molo tu kolak kusu. Kami biak kau pung raja nami akain opung baru, opung doli. Asalas marohamuna. Jadi alani aso husuk kami jolo opung namion. Baju amang parmusik nami. Datang ke tortora. Oh sopak, marsopak.
Temon. Nyoma tu boru bere do ibe bere ni marga tabba pasama do mahalaki mangaturi. Boru bere do ibe bere pasama sude lo mahalaki membagi. Nyon Di mana rohamu manobado bahami. Laki katamu na ang baru bolo hola tang marsoba pindahamu sa butulan margebus dohamu Tuhan. Gabi po. Di pasahatamu do kasilas ni rohamu na manadobok kami mura tulang muna berkataba. Tidak na tua humutur na kadaka merdeka na ibig-ibig. Rohamu marsoba Tuhan berkataba. Di baik kamu tangan namin berbunga-bunga Tuhan ibig. Marhitaya kang baru martangi yang mahami tomat tadi batana mulai jahit na bodon. Asa tuakar na maghihuton. Di pasau tua masal hukna akan pinangidon ni rohamuna. Di pudia ni nabaru ng sarma tuaon. Takas mapas-pasuna tuhamuna. Dohono nai masohor na batua. Asa patiman na bulusihala lumak-lumak bulun dia pop-pop. Pinita na ula sa darion. Manupaki mamat tadi bata. Makorasi sa hala niya kadaw. Madudu. Asa dohono nai mamarhitian na binasahak muna tuhami akang baru. Arirang nawar halto dulu nawar jumarubian. Horas mami hula-hula muda sa luhut na naman jalo. Tang yang nami ito mataribata. Marliba ganda madihamu sikak ni. Madudu. Sa solo sa tumotia-motia ni tigaras toh matong dirodang di bulan. Di basa hatamu sa luhut na kasompang muna tuhay margataba. Tang yang nami ito mataribata. Liling mahang mangolu. Hurut gabi jala horas. Tatong mahamu diramuti Tuhan. Mahang baru. Hasa-hatas tiyo-tiyo na masak kami mak. Amang permusik nami tinau mual tio binatu panuhatan baik damang tio las padamu tu hasahatan duksi rumah opung nami bona nyari nami marga sitijak. Jadi songonima dihita tulang bonanyari. Para musik nami, ban majolo panomonomon nai. PTCO Hucalo kami, gudang mula-mula nami akamang baru, takas paboton nami, molo di bagai seperti kenon, tulu mara haroro nami. Gabi tulang. Kami mabuan ni harimuna, jala kami mapagulan ni anak siakangan ima amani Elfrida, doh pangulian ni amani Marcel. Olo tulang. Jadi alani amang baru. Oh PTCO pasatamin ano kasih paston nami. Molong torsobi kami kami naro di bawah tikion, suatu mapakurangi di bawah rohamuna. Terlebih madita kena marah-marah di popar puta tugas tijak. Nang di popar puta di zona satu popar puta parutala. Boru bero ibe bere. Ala torok do hita akapar sidoli. Idok rohaku hamuma nalaho manurso pakai tato karena jadi pamurota. So ini masuk wala sangat terlebih medita na marah-marah ki. Asasa matutuak kapag do parorasan pagidon nami. Jolo markudang mula-mula mapasat kami, asa marmula na uli marmula na tinggal natin ang gabi. So kani mamang dia mo permusik kami. Asa marmula may nanauli marmula may nanadingkan. Baik kamu mamang sani kudang mula-mula asa marmula may nanauli nadingkan na pinado namin. Kaya ma permusik nami. Jadi nuaing pe tong do pangidonon nami. Godang nami ala adong do di soni bo kami songon parbebir songon nal dalan nami na mga rumato di dia ka paparan yu aka bonanyari di son
kamu mah godang nami godang lihat aslinya mah tu kepagawian lihat perhorasan las pasaton nami mah aka parbebir na binuan nami tu ka pergelengon nami kamu mama. Tulang muna songon parbepir nebui di opopa tulang muna asa donon nine songon donon nami mas songon donon itu tua asa pirmen itu baul poki men na persalongan pirmen atau di muna saluhun na paparan di naburu namion saya luju man yang di hamuna saluh na persaulian matutu jadi uduk tu sima amang boru adong sipasaton nami ale totong dohami mas sipasisiat di hami akan amar hamarangki songon ima di tasaluh na peparan deputa lumawi di hamunang kiduli nami sitijak alamar tapuk do bulu marbona sakalan tikyo pe pasatami matu hamuna amang udah nami mardonga maulat kami haduli muna Mulate mak gaib masa horas terlalu memang di tanah marang-marang di peparan puta dari nama songon di nama tua asa horong do pau holi-holi sekali yang horo au hita cadaina sada rita capupan puta ciraja sonang nang capupan puta bartala dari wajah tikyon do di tikpe asa pasat tolong mai tatu laulata la kamu tung napi manggora dos marata nang sada gora mai tate jadi soni mari amok kamang borku gabi akamang boru takas doronokku di bajat tikyon alahami ma wanan hari muna kebetulan la romo si boruku nel pirida alarang boro ang iboru siana kebetulan marsain nai malaka jirang bori pasatu au las romo si boruku ne marcel idok ku jadi las di tikokku pasara Tuhan muak kamang borku. Asa coba songon di nama tua. Asa cara silepa garong, padua silepa puli. Moltung ser-ser be amon aku juang boro te. Sudi mah muda botan uli. Siarong makatikina uli, akatikina dengan. Bodoh hamu sudi. Jala motor hamu sudi. Aka paparan to dinami mang sere godang. Songon ni masoro ketua kamang boro nami. Alena berjolo. Hugorao ma joro nami caponane ari majolo. Jadi songon ni mah asa mangarari ama kaina. Mangarari nalapasaton. Na berjolo tubuh ni botokon dua anak sada boru termangarari pasatami coba perhatian ni holong nami tuaka gabe mak ya nakon nami di basi tikopan na di kas tortoran nami baik to tornasa Bain, itu tortorna. Tunggu dah, tunggu. Tunggu basta.
so na lo mo perpudi ba? Lo mo perpudi. Oh, parpu. Lo mo perpudi ho. Oh, lo masuk ma siokop nam, siokop. Ibotona. Ibotona. Roha mo tuson. Torne. Kamu dokter nawang, kamu. Bay namang tortorne. Kamu obat. Ya. Berketika tiap bahasa biar kamu. Namang tortorne, main. Tunggu, tunggu. Baru mau terturne. Molo boto hami dan siko ulonon angko sohamu nama nuturi. Jadi man song di benon nabu besat tami tuban nuturi. Las marwani badan mulas terus demuna. Gabi. Baik Oh, bu aman parjian. Baik tortorne. Ya lo bu. Audio lah.
Andora solo solo kan kita pasahat. Tu buruta nai Nel Prida nai Marcel. Alarong do siya narisan. Siya na puparan arisan ta puparan putar sonang kata kamu jona. Kata jona. Kaya bijala horas. Jadi songonima dihita arisan di paparan de puta siraja sonang boru bere di bebere nata bentuk sian hari-hari pitu satu banyara. Songot dia dihita sepunguan dos rohat sama dohata. Kaya bijala horas. Jadi songonima tutu di hari nauli hari nading ganon lumbobima di parsaur matuon ni napuru namion di hamuna lain nami. Jadi di laiku aman Nel Prida dito Nel Prida. Hita sian arisan naing dison dong amuna sarisan. Molotung pesong dia nata bintuk sian pungat tai mapungan ni paparan puta serta sonang iburu bere do di bebere. Songon gati ni keras bunga. Na boy ta bintuk sian pungata balas maramu na madjalan non. Ba molo sa tugula pepak kemunan noni besay manis matugula. Molo tuktusira pepak kemuna le ito say manis matugula pak kemuna. Totong masadar wata mangyuto narisani. Saya totong memaju bungani, sa totok kita mardami sonang songguaran ni paparan ni putay sira sa sonangi. Songoni mahata ni bunga tu laido ito te. Las marwanami basa mau saya itu amang udah. Asa upol kami jo aka pamurun nami on las iso pa pasato kolo kami dia mau jona dengan tortoran nami nama. Iya.
budak sokai.
bunga tangan nami asa jumpa masongon itu dua dohonon nami tutu dang nihutur kada-kadaka maka didi ebing-ebing rohamu tutu marsobat tuhami bona dari muna imapung muna las roha nami bek kamana hut mardonga kebeng hut ni amang boru di sone pasat tamu songoju namok-mok na tabu na pinasak muna asa anggiat matutu tuak karir na ihut dia muna paparan na boru namion asa anggiat madapot akabagat nalomak dia kapasaulia dia muna sa istabad pinopper madiha muna salut na tininggalan na boru namion mari teon ulat to sadario persormatun na boru namion suang-songon nang eksitio no pinasa muna tuhami ka bona nari muna ima upung muna anggiat matutu songon eksitio no pinasa munon setio matutu paneli muna tujolo setio matutu pasarya muna sikat ninang pinasa muna tuhami ima upung muna bona nari muna sitijak songon nang sian hula-hula na poso kaningan dia kana marang-maranggi molotuk pesongoni naboy hatahonon nami songon hatani nong pinasak muna tuhami songon di mata nami tuh menang boru mardongam mauliate matulang. Jadi mauliate mak songon memang permusik nami asa songon itu tua mati na homen na mortio binamen na tupanuhatan beda mamang sidio tuh nelas padomu matu hasahatan dai. Bapak nami na Martino Dohon Nenggolan Simamora Sinaga Manik Pangulian ni na Martino Dohon Situmorang Pangulian ni Opo Marcel Situmorang Manalu Opo Theodora Imajolo Manalu si Tohang Tarigan si Hobing Padiangan Nenggolan Towing Tarihoran si Anipar Manomo ami dia ka hula-hula nami asabe kamu ma musik nomor tu si songono man yang baru sata mi di pogone laman yang baru namion jumolo mahami yang mula-mula mang beda mang las peroma tu tortor liati amang namalo ale dia di taka nama buak kuti-kutian sok kita mangaliat di sama mata pasahat perbedita ate songon lima tu lah mangara dia baru nami gawe
dinang pinasahan nami poraspir. Terus ni pinakaningan di haroroni perbuepir. Nah ni hutindak kana tulang mon. Uli marohamuna. Asa rohono ma song ni dok nama tuai pir poki baul-baul pacalongan. Pir metod dimuna jomuk marang dia ka pasamotan. Song ni mata nami. Dihita sisi ada pengadaan boru tabain hata ni poraspir. Dulu. Itu ate. Sony. Gabi majalah horas madok kata usaha kate. Gabi jalah horas mau lihat mari debata, mau lihat manang dihita sudina. Ala sehat doha muna iman di dapapor haton ibo to namyon. Sengkia matutubuas bersama tamar tua debata. Dilehot dihamuna salhu na isada ni roha. Dapat akan ni luam muna jupang na jalah muna. Nakinon hami marka menalu manang atoga si mamora. Kupasa tamino ima parbuepir. Parbuye si ribur-ribur. Asa dohonon sonido na tua asa pirmen na pokki bahul-bahul parsalongan. Piri masalu na to di muna lopo-lopo nang dohot pangomuan soni masion na magdohot mo liate. Jadi nama kita jadi ditabani nauli tabani ring kanang baru arong do huwag kami perhitian di pasu-pasu dalam nami martangyang tutuhani jangkiat merapok soni do nama tuai tioin na ni sumur gejangay ni bodar asa dapok tutu tinaring ni naporo namion damat tong dia muna si gajang umur jala si torok pinopar songo nama pertering nang baru di anakon di tubuh ni naporo namion nasahur matuon risma nasi dasarabi dua Jadi songoni ma ang baru perdalan ni perhitian di pasu-pasu tuhamu nasadu na ang baru nami. Jadi torok dohami namar hamaranggi asahu jumolo so ku pasatu nasida dihita namar hamaranggi. Dihita namar hamaranggi. Wah kami ula-ula muna pangulian ni Pupeodora na manguruti dunyan ang go Pupeodora tekat dohami. Jadi narokok kami di sini haroran nami akan memboru narok dohami maduk niroha di perlawan na poron foto hami do manang nasong dia ale marhita katang yang nami ang giat ma tujulan na riosong narokon ni baba nakaningan gajang do ay ni bodar bagas ay ni sumur ngabe si torok pinopar nyan na poron siyang giat ma tujulan na yaka na poso nggodang aka pinopar. Alani aka amang boru na boitar patu pahami parite na katangiang ima ulos na gajang turu rapu mau lutung subuh piham ganup sada-sada pos dorohan nami tapkarin mangihot ya katangiang nami si sada jalo dohamu ya ka las niroha. Alani ujuh kami ma di partikianon perjual mau pasat kami terlalu mobi ma tuak kalaiku tuak botokku pinopar ni naporon Mitori Somma laikuna dua
Do ito Maju mo son. ya dohot ola perhitian do na napinasa namion ulos nagajang mon storo rabu mamita di ulaun ni naporo namion asi kajang umur sa manyanong kajang akka umur na poso gabi ang giat madapo sendokon si tua 7 nyari martino anak martino boru ma terlumubi ma di pinopernak kalekon nasa tubuhan anak ma dapat marsidokon si tua tubalala tubasikuru idolo ni perbatua dia kaya anak kon na porkon saya tubuhan anak tubuh boru ma sahak may idongan nasida saur matua asa pakka may nahutang tu dia mangalaka nyonak ka pinoperna porkon tu sima martaba di nasidaka pasaulian alani beda mang ma naringgani asa pasatami ulos panggongkom mo makurasya ka todi makurasya ka sahala nyaka amang boru na parjoloy mamita di ulau sadarion dapat makan luan jumpa ma akan ani jalan beda mang lain namin, iboto namin, di sila ni partua ni ito namion. Tuha muna, alam memang songon ito lain na ikan, lain sungai lain ikannya, lain huta asing do nang dohot adat na. Jadi bolotong nahuwak kapin non otik adat na sen pakat, unang mama nang songot di orang muate. Gabi tulang. Jadi Roma Joson, alarong ulos huwak kami 10 tahe, 10 Roma Joson ito nami, baru masuk masuk kamu itu nami dohot lain nami. Baru di ama namar hahamaranggi dohot na baru na parsinggo mama. Ulos na gadjang anon na wetar patu pahami. Asa gadjang madihamu na barita gabi. Gadjang barita horas. Didok na tua-tua, pilo-pilo madungdungin na tu pilo-pilo marajar. Duk sipulan no tataruhon iboto nami on tuinganan na parsatok yani. Say masik kamu na sa luhut na nalungon. Jala sa Roma daka hajagaron. Asa hubadu hali songon nidok na tua-tua. Asa tiyo din na nagdisumur gadjang ay ibodar. Sa luhut na, sahat hamu si gadjang umur jala torop pinopar. Asa hot songod dalihan na tulu, asa hupatulu hali. Takirin na uwalang galinggang garege. Asa tubo madihamu na kapinopar tujolo anon. Naolo si bulang-bulangan, dohot buru parmas jala pareme. So ni masiron nami, buha mong lakale, hujalo ay musik nami. Ato ngamang padin nami. Asa ubasa tami ulus parhitian. Baik kamu ma musik na bartusi.
song ni malay. Lanjut tuh, Langsor matua. Jadi songono mang baru. Kata dua nama dokor dan sudah ina bulung ala susaku palia. Tung susah dia be, na boy be kami siang hula-hula. Na Martin Dohor, imasanan itu nami na yeni. Jadi lasmaro hamuna. Sudah na kapasu-pasu salah majalu mahamuna tung pes dia pabenan nami. Songoni majo hata nami songon patu julona. Jadi na boy terbaik kami ulus. Jo kono mai jokai ma langsung. Songon berenami si Amani Elperida. Itu? Pengwarina. Nami ang paulu sokot. Lo solong mahamis tolok rapu. Asap kamu mau menahu partu si. Sope pasata perhitian ni holong nami itu hamuna. Saya silop pangaul silop paubi ma. Saya ada mu hasapen ni ulos solong nami non. Sudah mamu rapotan huli. Mati tu. Hamang nama lo nami. Gabe gabe. Neng borak mahai mamol ang boru nami on. Bam mamang nau partusi.
Tambay magudang si Tutila sa piyama ng tuwasahatan. Ay bohato ngarong naking nasalamat juhok kami palagi di hamuna hula-hula nami sa luhuna. Niyan nakita kasdo juhok kami hamu sudia karaja nami ala ungabe bagak pangkoron nami naking. Arong dope siya nakahula-hula na starjo. Horas majalagabi. Sonari pe hubasahat kami ma sali masuk mahamu akarabaru si maduani boru nami. Boru nama dua do boru nami saluhuna. Romah wakara boru. Paparan na borum, boru muna, bere, bere. Saudara dami rison. Gabi mang boru, gabi. Alaya kerajaan ini, lumowi siya paparan na borum. Mang nawate, kurang sikop pami rison. Ala, songoni marwa. Songoni marwa, ingana pada udah ka raja nami. Oh, lamang boru. boru. Tungpe, wala kami na sikop lang dison. Ras marwa rani raja. Mau lihat mang boru, mau lihat. Akaraja nami. Dia ka. Duk ni rohaon. Sarupa do itakatulang. Gabi. Alay narsiteho ni. Di patupahami do. Duk ni gugunami. Nalaw mga rupi tanga muna karaja nami. Alay marote. Tung sungod dia. Nabuhay tarapay kami. Law mga rupi tangan ni rajay. Balas marohan ni rajay. Ima hatanami tuamo karaja nami. Malihatin. Mau lihat mamang boru, mau lihat mamang. Hula nami. Dison rodo kami songon simatuan ni borumu na siap palipi. Ima marsialahon dinang jumolo inata nataholong yon di Tuhan. Tangyang nami tu di bata ang giya ma di Tuhani iba na tulabong na tuinganan hasonangan na salileng nileleng na. Zala di pudian ni nataon sa itu manggaro sanga maon tuminggal tua maon di sudi aka pinoparna di sialani akaraja nami. Manang nasungod dia pe adong huwag kami songon na mangurupi tangam muna dos bulon dak sudah inna pudung naksosako jadi balia dak sudah ada doho uhum ala ni papainan na sosadia molo tuk songoni ban na boy kupasahat kami las marohamu songoni man wang songokata siya kami simbatuan ni borumuna partikyano kupasahat kami ma tuhita na maramarangi paparan no putta tuga sinaga na hudapat tamen wang di luaton Songoni mate akang boru tulang. Atong malah ni papung jepre apa ni. Makona maharo Rod mereka beda, una mekal jomang amak simatua. Di saudara hamesian hahang ini simatu boromu narong dison. Gabi. Dapat dari dahon bahwa anak narot hayam betul kita di paroni itu tuan. Jadi malutuk soni pe di horon nami ke kerja nami balas maruhamu. Aletor supasat kami kami johata sahut tuangan nami teh. Gabi amang boru. Dison mangkia. Takas ti boto jalan bereko sungod dia kaholong derohan berkeluarga di hitan ay huton omma kapapata omma komata dan kira pasro aku alaki bitulan tiga hali ulan on hatas pasingot da bapa malutong dapat roham ba nasro aku alay marpos ni roha duau ikajolom mo don ibudin nyari marpangido kami sian hahangim akabapata omata na porutta Alaki betul lah tujuh mudah roh bapa, dong lawan itu tuan. Pasrah aku bapa, bapa tolong hasil itu ke keluarga kita. Jadi di si Ahmed keluarga kita, dan sebut dia bapa bapak cilio, pasrah nami. Asal tahu lamu tari dan ya dos nerawah di hita, dari dan ya anak tay, dok para metai. Malah tu peron kau pikir ulah di tuan, pasrah nami. Dah bapa ada, alana Piga mau lihat di tonanggi, setai bila akat tulang dah kerja nami. Gabe mong boru gabe. Kalau nasi dah paromait do nasi yang terida. Alai di pudian ni netu dotto, mapos neroham siya nakabapam. Ay tong nama tu si Tuhan inggaron nama,
Tuhan nama si betul tidak. Marpos rohami sa kapapam do oma menurut sodok kana forum terbobi. Patari dahom may bapa. Bet maholong rohani ka keluarga tu di sadane roha. Songoni ba posrak ko pada. Songoni ba ta kerja nami. Gabi among moro. Iya benon. Songon gat tini lumanete mang nagat tini karsubungo sa kami sebetulnya buru na dong di hutaon. Ba asiron Tuhan songon di tutu meron nami. O siya balo para sarang ni liang. Oras mahabok kerja nami nawat jalo. Ita betuhan ma di hami kapasapasun na mga. Tutu. So ni mahata sa na borset tami. Siyan sebetulnya buru mardongan molate. Mau musik nami ang marsiarisa kami akan marabarang ginuaing diligat-ligat tutur. Jadi nuaik pe asa nang mangaliat kami huhu marsoba bay damang manaho partusik. Godang pohol-pohol ini. Langsung berangkat. Baik.
Tuhamuna sima Tuhan boru nami. Nyoma Tuhamuna amang boru nami nama dua. Pino pernah boru nami saluhna. Jadi sokon dia kamang boru. Hamu mamang mengido hasahatan nauli. Dosa marohatu lang. Mengido hamu mak. Gabi masalah horas jadi do dia murah jai hula-hula nami. Apalagi pertikiano las roha nami. Dagdagam roha nami. Sa sintong na. Bainomu songon itu kami. Ima songon na pasahaton. Ulos sitorok rabu. Ang giyak mamarhition. Lam ditabay di batak kapasupaso tuhami kagalimon balas mabaran dohot dinami law mangulos sonon jala say toro makapinoper diami apala sa luna galing molotuk songoni penwaik songok kata makkamoliatehon dinani pada sa muna ulos nagajang ulos sitoro rabu tuhami mauliate gudang upasa nami tuhamu jadi nwaik pe alaw ngasikop hita naung marsi sopa-sopaan noaik do marsawi-sawiat tura jadi hula-hula ta hasahatan nama tabang ida teh jadi noaik pe amang parmusik nabi asala tinau mual tio nabi naik tu panguhatan ala nung ngasiko betor nami baik ma hasahatan si tio amang parmusik nabi. Jadi songoni mah hubangi doho kami tuhita kana mardonga sahuda rok na dua-dua nami sekalian doho pemerintah setempat dok na dua-dua ni huta saluhna aso masuk mahita karaja nami di hami akapar 33 alai bigi hami tutu hatong ngabagas nami moro bilang-bilang muna di hutaan na ulion roh hami akapar 33 dilas ni rohamuna dilas rohanami dilek kamu rohami tutuma dan merlopat di butuan ina suap ditolonat do deina sompu duas nami dibek kamu markasi hodang songon nedok nek kada do tua mana berjolo sa ni solo mena sa tuot ya nunga sa dibek kamu ada nina tuon tua kaula-ula muna sa mabangga di ma tu sa songoni mane papunguna mi amang dang na on dang na sian argat dasaron na bukan ni rohadon oti dang pala sia tomuna gawi pala sibusion Moltuk kusira Indonesia sima itu sira molu gula, saya manis ma itu gula banom muna da amang da. Songoni mah hata nami bertiga-tiga, ba mauliate mak buah hamu, adong dokter muna, dang asing balik. Oh, parpuri do halalo. Amang parmusik, ase jalak kami jual suton no, baik coba hopar tu siang mas. Museng nang namak kasuton ulauta di bagas atikyon. Ya hami naung niutus muna imana papunguhon sa luhuk na holong ni rohani aka naliat na lulu di bagasan ulauta di bagasan sadaryon. Perlu mama apa butuhon non namet tong. Godang na 7.840.000. Songonima gudang nakaw amanginang si pawotonon nami asa dohot hatana dohono matotu asa songon padokonin na dua-dua pir harato pining momo harato tobu asa pirma to dimadingin jala horas-horas to dimatugu jadi tuk songonipe na boy tarpapunguhami dia kaholong ni saluhu na kalaniat na liat na lulu tuhamu na lumobi hasuton asa asima tu sira
tonggi tutubu. Songni ma saha na madongan mauliate. Mauliate ma dituhatta na mga leo dita sa luk na ipason. Bohita di tiur ni Ariot totong ima na baro-baro baka ni inatanang jumuloon. Jadi songon kami dihamu suhut nami si hotang manang si Raja Lu sa luhuk na. Totong doron nami mula tigon dituhani. Totong di baka sa naipasok kam sa luhuk na. Ido silas ni roha na buhit tarjolo tapang ido tutuhatay. Jadi songon distikyon siyan kami sa dusud dua perjolo madok hata maulate ma sa luhuk na yakka hula-hulata sa luhuk na ng sude akkadong asahuta na marholong ni roha basan ulot ta sa darion. Tuksong ni bata sawatik kataba ditabay dong aku sa dusud dua ma malate. Mas sada kami terpetasa ma di dulu berjulu deh. Ido ay dilo ko layo dua. Maulate ma dia ni roha terlubi bona suhut satabi bolau siak kamu berhula-hula daw Tuhanmu bona suhut. Jadi teruk dunia kami sian dusut tolu ala adong akan napeting. Jadi kalau naudan na zongjong sian dusut tolu mau lihat ma di jauh muna song kami netua-tua sian dusut tolu ba nungabe sidung aka ulaun silas neroha manang adat na hubar tu peradaton terlububi di hamu bona suhut. Jadi songon tua mak ba dolo ni si malungun na dolo ni si mamora dauma akan nalungun say Roma akan selas ni roha. Tarsongon ni ma pangiduan tuhamu bona suhut raja si hotang mauliate ma siya kami dusut tulu. Hatai hatatabat tu dusut sada. Kata mak, yang mersari sak kita kena dua-dua. Ada sautik nain si dohonon nami, ada onna materakhir amang naborwon. Sebenarnya dan hamu suhu isido nakikuberek kami rameno hamu suhu ton. Ada nak pesongan yang halangan daudi mahorate. Jadi mulate mak di Tuhan mulate mak di hita saduhu. Nah, las rohan nami diulat tadi bangsa sadarion. Di mana pinato pamuna ulaun saur batua pertanyaan ini naporu namion. Hamis yang dua-dua las nang rohan nami memerek kamu saluhu nabona suhu nami. Ala budu hamu marsaminamina dus rohamuna. Ima tersongon di hari perpudi ni naporuon. Di selani dohonon nami masongon nama dua asabalit tang mabagabe na nitabo-taboan. Arimu nama amang poro nami si hotang gabe ala takas do bere kami marsi pauloloan. Turtumen na duhur tio-tio men na lote disaluhu na dia kapaso-paso di situan na torop. Sosongonia kerajaan di hula-hula muna sayunang mamuba, sayunang mamose. Saha-saha ni solu saha matu bortean nungan aking di pasatamu ada perpudi ni naporwon tu hula-hula mu songoni manang rohita kada saparadatan sama upang kabia satu parhorasan. Molo petuk songoni hata sian na tua-tua dulu susada molate ma pasatam matu amatara sa pangares. Ada hata masudin ko sian na tua-tua ale dorang sosayen non don kami jodoh tutup pamanon pangapot lah. Oh lo do musik muna baru pe sebesar teman bang udah nihuriat ya. Oh lo. Unang saya getung-getungan no tu para musik muna no. Tersoni mak penasa mak tu pemerintah setempat. Jadi mulai tema itu di Bungata Nabarhu Niroha. Jadi di sok kami roro sebagai pemerintah desa ima nama rasa kehilang kami di parlauni kedua nanyo. Jadi tungsono peharoro nami sebagai pemerintah desa Lasmar Hamuna. Mudah-mudahan saya lantau baima aka sehat di hita seluhuna. Jadi adong donon ratras bunga tu karena siakal pemerintah desa tung sa OTP unang mawer kamu nilai na jordu hidup na buat tarpatu paham sa pemerintah desa mau lihat mau lihat
malaho tutupot tanama gosi-gosi tanang uning-uning atta di bagasan partikyanon. Adorang soi jumulo majolo amang pasahat na puratiarmu. Asa marhite na puratiari dalam nama martang yang todo pandin di bata. Gabi majalah horas dihamu bona suhut nuai nung ngadapok betikina dinalaho manutup pita digosi-gosita nang ulota di bagasan partikyanon nuaing di pasahat tamu dison napura maniar nung ngatarida bei sian ulauton di nama muka hita mulai di parnakok ni mata niari sahat rodi di parkok ni mata niarion silam lamuru huruk silam lam aik tuba dakdanak dang adong nama rungut-ungut nama gudang sahat rodi nama tua totong do di bagasan las ni roha anggiat madi pudian ni inat tanang jumulo saur matuo tiar ma dalan si dalan namu tiar nang akadalan ni pasarian nang pasamotan dihamu saluhut na pinopar ni natua-tua tanang jumulo tahorasonon silip-silupan nami songon pandok ni si tua-tua asa binangan ni si hoping pinoka kutara bunga tu sangkara puri tu lubang satua sinur pinaham muna gabi na niulamuna horasa mo pardalan dalam mangomoh amu diak kana martiga-tiga ibur magudang akadak danak songon uluso pura-pura diak kana laho matua pingking malaho saur matua di bagasan partikyanon tatutup maulota tatutup gosi-gosita atong unang adong pehitan non nama nortori unang adong pehita nasa itu matangis maulunung tatutup dang adong pesitangisan disialani buka hamu masape-sape munai ay kamuma unang marsape-sape behita magosi-gosita mundur mahamutululak katupudi
majalah horas di hamubona suhut ngahu tutup pami be ulota tatutup nang gosi-gosita dapat masongon padok ni si tua-tuai asa sah ni sulu tinugu tuburtian ni tigaras lileng mahamusudi mangulu pinopar ni inat tanong jumulu saur matuon sahat matong hita tupang gabian sahat manang tupar horasan tadok ma rampak tulu hali horas horas balik mahamutuson unang adong bina jonok be Luwe ma laho manaruhon dai nang sarumatuon tinganan parsato kinaning jalani maride mahita sia nomor 334 asa jolma ikon mate jala ikon do malaki Mulu iko mate asa tundingan muse. Kami kodo kami bake jala iko do malaki. Subut bakiti tuha sangapon nai. Hiti keluarnya di bata ama, doh keluarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, doh kor itu di perbadian. Amin. Allah hai doa meluar nina Tuhan Yesus. Nama mulu dogar na porsia dia atik penati bana. Jarang mati bibana rodi saliling nililingna. Amin pertanian mereka. Ali Tuhan di bata amanami na di banua kincang. Nung adilihon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala dosa nami. Jadi pangulu holo ibana sa daputang hati koran dohut hanguluak kami. Asi maroham dihami saya jari jala apuli mahami. Asonong mandili hami ala nang dijuho dengan namion. Patugum hapor siyong nami. Jala pabengit marohan nami makirim bihang gosud asal mengandung kami sumusi libig na somaropak kilimoni sa itaiti ma rohan nami tuko ay bodo si pangabu jala hodo haposan nami na marsikat tuhoro kami sahat rodi susuda di muhal nami amin dia muna salud na keluarga di pangujung ini permodin inangon hatan debata pasaton nami Tuhanmu di rom welu ayat 20 welu rodia tunisia ay gomosdo di tiup rohaku dan teradahin sirang kita siang kolong di rohani di bata na di bagasan Kristus Yesus Tuhan manang bahironi hamatian manang hanguluan nang bahironi kasuru-suruan nang akarazaw nang nasa namasa nawain nang namasa sugut nang akahagugupi manang bahironi na digijang nang naditoro ro dinasa na tinopabe kamang kenang kay motok hamo ipadadig ni inang magpu El Paris Buron lumobi di hamo anak na Buruna asa masiho di hatay sa unang gabi walang formalitas ada persoalan mengenai tutupan tayo makita ka tulah-tulah orang tulah sebenarnya ala jujur memang dihazol montau sahira hangul orang tu nomor kata itu sahira pada di nomor kata itu nomor jalah hamatiani sahira alon belgadui si pasidingot doi tutunian ido alaya kazol mana seporsia alay tukom di bagasan Kristus kita di dokter mangulu manang mati di bagasan Kristus kita adang tersiran ni mananga habi kita siat Tuhan tay di bagasan Yesus Kristus tu na gabi holong ni roha na roh baluh kita alani pona nami di hamu hata ni Tuhan taon lampatolok kamu ma dirimu na Tuhan tay asa Roma kapas pasuna Tuhan musal na sunaryo amin na magtangin kita taruh nami ma nak kini ina namyon tanpa perayaan stok kini agama
Lampatugu makaporsiyon ni anak na dohok berubah. Hanggina, sudi keluarga besar. Saya koma na manupahin guru na sida junarion, laos na pangapulion. Dihagabiyon na niulay tanah. Dihagabiyon hazol maon. Alani haporsiyon na sida tuhon. Asalam magudang dalam atoras na sida di pada sakka porsiyon. Babuwa koron na manggongkong dalam marorok mulu namyon. Dalam di pada sa Kristus Tuhan nami si kaluan. Nung di tuguho kami Tuhan muluan na suwasukay. Paingotinok may ali amang matititob dimi, paingotob di hami. Asayina gugo nami na mangulong may. Ay pasatok kinad do muluan. Alay na manotong do asiroham. Di nagasan si paluhan ni Jesus Kristus. Asiroham. Sa tutangamma ngulo ni o parni na namin ang jumulo marusong gulon. Asa kuk mahadameon. Uklas ni Roha. Lord hati korang, mga sahang Kristus Tuhan namin, tanihong mata niya Maria. Amen. Marenda Hitang, sian nomor 250 sian. Mardala nao sonari Tuhan sonangani. Lanjut bang tiki. Sianada huida hati urang nai sesolang donasina nang tol hasradisi. Marenda Hitang, las ditutup batang. Marenda Hitang sini nomor 325. Las tahoma tu. Lo asalau tu Jesus kutu nadau. Lo aku mendapat terdebataku asa dilabung naau, asa dilabung naau. Sodang ni si terus yo bune. Langsung. Kadet tuh. Parah nih. Kamu dah. Langsung ke bulu sekarang. Kurang. Angkat. Kurang naik. Ya. Dorong. Oke. Dorong. Kamu mah. Dorong. Langsung deh. Ini doi guys. Langsung deh. Bulu. Marenda Hitang, sian nomor 326. Sonang mamodom. Lasta deh ma. Sonang mamodom, honamar kuai, namaradia sian ulaone, nani ulamu, di
Aleati pasaribu syatano do permulaan dagingmu, alay mulat may gebetano. Alay Tuhan di batana manopaho. Do Tuhan Yesus Kristus na poloko siya dosa. Do to di perbadia na majuho Tuhan ngoluan na surasuda. Gimana mangaramo ti orbu di matkempay maro ari parpudi. Amen martua do akan amate marhite-hite Tuhani ola nion olo ninna to dii. Asa maradayan na sida siya nakaulon na. Ay namang ihuto na sida do akan naniura na sida. Amen. Mari dia mahita. Mari dehita siya nomor 322. Domus pamatakko nasa dema. Domus pamatakko siyan tanomanon suwang namin na di banwagijang hodo de bata na punahami rudi suding ulu nami sa lehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sa tutangamu mato di nami doho daging nami aso nang lilu hami di ujung ni ajal nami sa lehot to dimi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo hubulut cami rura lingguman ni hamati ani asima roham saya pamasuk mahami suku Tuhan sonangan na suding kani. Amen rak mahita mangido di tangyang hato patay. Ali ama nami nari banwa gijang. Saya benar badia magwarmu. Saya Roma karajamu. Sa malomo ni roham di banwa tungon sohon nari banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hang luas siap hari. Saya sama dosa nami sohon pada nami. Dosa nidongan nomor dosa Tuhan. Undak kami dokter tu pangujunan. Lalu amahami siap pengaku. Aku nak punah rajau. Dot hagugun. Roh yang sangapun saleleng-leleng na. Asini rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Doholong ni rohan di bata ama. Doho persauran ito di perbadia mana madongan ni hamu salukna. Amen. Pasatay may partikyanon. Pendabutano di bagasan kata tu keluarga. Tunggu. Unang juham mo anak-anak kita semen. Masukkan. Kau pergi. Ano pa mo dira? Ala ko bete. Masuk kok. Ya, lain. Bisa narik ke orang anak. Bawa bidang. Dia. Sekali pun bisa. Satu doli sekali. Ya, kalau udah cukup, udah selesai, keluar. Oke. Udah
motor mula kamu tong ka keluarga Salunda. Saat bila kana tuhaso nangani, tuhaso nangani, tuhaso nangani. Saat bila kana Tuhan sonangani, Tuhan sonangani, Tuhan sonangani. Upasatan. Yang enggak kedinginan juga. Sakit? Beri jaket. Sakit aja ya? Ini kan. Kak Cik, dulu. Ayo di istay karam ito.